Guys, we're going through the woods right now. Pray we make it out, right? Anybody nervous? Anybody nervous right here? 'Cause I ain't nervous. I'm gonna be straight. Ready? Good evening. One, two, three. Hey guys, what's up? You know it's your girl Lexi the best, and I'm here with, you know, Paradise Nation. And yuh know seh it's Alton, official Alton Gordon. Yuh know seh we deh with Lexi the best. Period. And I tell you guys, she Baddest actress. Is the best. The baddest actress best, right now. Like, in the world. Alright? So, you know, we just deh have some fun. And nothing. Yeah. And nothing, you know. It's normal, man. It's just a normal 6 o'clock, deh go 7 o'clock evening, and we just come by the Gulf side to just, you know, do some little activities. Yeah. You know, like, you know, so everybody does like this for the evening. So, you know, we deh take a walk. We're gonna take a walk. So let's So come on. Come with the people. So, Lexi. Yeah. It's the second time down in Negril. Right true. You know, we do movies here. Right true. So, how is the experience? Well, mi a tell yuh it's fun and I learn a lot. Learn a lot. Like, mi learn nuff too. 'Cause if yuh a do something yuh nah learn, that make no sense. It nuh make no sense. I am learning, and as mi learn, a dat mi like, 'cause mi love learn. Most people, Popeye. It's working, it's working, it's on autofocus, it's on autofocus. Unu haffi go live, unu can't. A nuh live, it's not live. Yuh don't need that, man. Mi could A nuh live, come. You have a channel fi yuhself? Yeah. Mi have a channel. Mi have Yuh nuh put nothing on it. Why? No, mi have 1,000. You have a channel. Mi have 1,000. No, mi nuh ready fi do no short skit yet, but mi have 1,000 odd out of followers though. Alright. Subscribers. Ready? Yeah, subscribers. Continue from where we did. Alright, it is still a run. I don't have to go cut it. Yeah, you can cut it. You good. Alright, so guys, most people, they don't like learn. They feel like they know it all. I love to learn and I enjoy learning. You need for people, I think a lot of people need to take out this thing out of dem vocabulary. When you say something, they say, "I know." You don't know and you never know. Preferably say, "I understand." Or you want to know more. Right. Or something. But if you always a learn, because knowledge, even though dem seh knowledge, you know, a just power, a power, you know, but knowledge and power is, come on. Yeah. We work with the two of dem. Yeah. So, this is Negril Golf Course. And this is my first time to Negril, not the first time to Negril, but Negril, visiting Negril Golf Course. When I ball him go with them. But guys, mi surprised, mi nuh feel a mosquito. Mi feel one. So, boy, take out the ball. A sandfly, not mosquito. Sandfly, I hate that shit. I like sandfly. And Memba, mi very, very adventurous. People who know mi must know seh mi very adventurous. Mi like go places. Mi like tek risk. Mi love dat something deh. That's why mi love horror show so, 'cause mi like when di people dem gone out inna di woods and dem just a tek dem way. Oh, mi nuh love watch puppy show. Why when time dem a do a scene and di man a come behind dem, dem haffi drop? White people crazy. I don't wanna sound so racist, but a typically white. Yuh nuh notice seh black man always run? Why di white man haffi drop? Why? And look at the trees. Look at the beautiful trees. Look at the palm trees. Come man, nuh, camera man, yuh deh too far, Alton. Just carry. Keep di man entertaining now. So, yes. No, why pon dat? Keep di camera man. So, yes, people, yuh know we a tek a walk wid Lexi. I hope unu have patience wid it, 'cause we tired. We've been shooting from Yo, from mi come, mi a shoot. Mi nuh know mi nuh kill nobody. Straight till morning. Last night, I must say, a 5 o'clock mi go a mi bed, yuh know. Sad truth. I must say 4 o'clock mi go a mi bed this morning 'cause I have to. Oh my God, look at, what is that, a pond or a lake? I think that's a pond. Jamaica No man, of course Jamaica have lake. What yuh talk about? A pond. Jamaica have lake. And turtle. Lake, Jamaica have lake. What yuh talk about? Man, nuh hear yuh. This is a pond. This is a small pond. And mi da go down deh right now, but mi nuh deh pon dat. Crocodile down deh still. Yuh afraid of snake? Yeah. Snake over here. Mi nuh like snake. I hate dat snake. Snake over here now. Come, Papa. Mek we run. So yes, guys, please remember, subscribe, like, share, comment. And yuh mek a good gyal haffi run, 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 run. So yeah, gyal. No one deh catching, dat a good prank. Wait, so we can run down here so. Cameraman nah go run with mi. We can't go run with mi. Of course we can run. Yeah, yeah, yeah. Go drop di camera. I say go run. One foot is not that. I don't know where Alton is going. Mi just a visit di place. Mi just a walk. And dem, look at her. Eh? Why you are so afraid? People, mi waan see duppy. Exactly. Mi love challenge. Mi nuh want duppy show, but mi waan see it inna real life. Like, for real. Remember to subscribe to Lexi the Best. Subscribe to my channel, guys. Lexi the Best. And mi nuh wanna misspell it. It is not BEST. It is DBESS. Yeah. LEXI DBESS. Alright? And di BADDESE. Right, baddies. Listen now. Lexi the Best on all social media platforms. TikTok, Instagram, Facebook, Twitter. Everything. Right through. Right. Right through. Alton Garden Originals pon TikTok and Instagram. Paradise Nation pon YouTube. Subscribe, like, share. Yo, mi just, yo, mi da shoot. And Popeye 363 TV, yeah. Like, share, subscribe. So this is, so Lexi, this is where I do my morning walks. Yeah, this is nice. My evening walk. Oh, nuh shoot, nuh rush over here. We're getting there. We're getting there. Yo, cameraman, keep up. I'm keeping up. That's why woman a gonna bun, 'cause unu nah keep up. Keep up wid we. We can keep up. Keep up. I can keep up. Keep up. I can keep up. Di woman deh always bun out before mi. Keep up. Keep up. Alright, so as mi a seh still, it nice to come over here. Yeah, like tank. Oh, and tank. Tank house, yeah, but tank house. Alright. Over here is like really, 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 really nice place. Like, can come, have a nice little picnic. Can want champagne or some snacks. A sheet. Yuh come too, so hold up myself. Yuh come too. Man, dem love dem likkle white thing. White. That's yuh come too. That is a heart shape. Yeah. So show dem a likkle place. Show dem place. Show round di cameraman. Keep up, no man. I mean, mek mama fi lef yuh. Alright, so get a view for di cameraman too now, yuh see mi? Come, cameraman, the great, the greatest, Popeye. Yeah. Yuh play gun, yeah, yuh play gun. Murder. Murder. Yeah. Come, you know, come ball, my brother. Put it on the work, you know. I can see you come back like the tea box. The sun is setting right round. Alright, we're gonna lick a ball. But it's setting round the cliff round there. Ball, sorry. Yeah. But if you want me to call it, then you have to. Alright, up here so. You go lick a ball. Yeah, so wi a go lick it. Bredda, mi see something already inna di bush dem, yuh know. Come on, man, dem fraid. See one white man run off. Wait. A joke. Why are you afraid though? Yo, cameraman, up here, so up, wi a go lick up. Bredda. Alton, wi cyaan come here and nuh lick no ball. Wi soon go out deh, so come now. Lick it ball. Before night come. Yuh Alright, lick. Lick it. Why? Why? Just if yuh, anyone yuh lick on di last yuh find, yuh know. You. Lick no. Mek Lexi alone lick it then. Alton! Alton seh nah, seh nah, come over here and lick di ball. I fix it. Lick, so, look, so. Yeah, put it on the tea box. Which direction mi a lick from? See, like mi drunk, I'm gonna do it. Alright, ready now, guys? No, and that wrong one, Lexi. Come on, mi nuh like this. Wrong one, that. That a fi di box up there, so. Yeah, it box one. That is the video still, 'cause I put. Alright, ready? So, wrong way. So the other way. Go over. Come that side. Switch sides. Ready? Alton, man. Ready? Weh yuh a go pour mi licky and di licky inna yuh nose? Slap off here, nose bridge. Slap off inside nose bridge. Alright, ready, guys? We're looking. Popeye. Focus. Looking. Properly. Focusing. Eye on the ball. Eye on the ball. And slap. Bravo. Up inna here, but at least, at least, at least. One more. Wait. I'm having fun, guys. Like, eh? Watch this now. Yeah, man. Watch him, watch him, watch him. Oh, the way there. Mi nuh know. No, it doesn't matter. You can lick it anywhere. Give me one more ball. One. Long as you can back to the ball. Wow! Here's no. Give me one more ball. Oi! Don't lick it far enough. No, but nah, yeah. Go fi it now, go fi it. You can't find that, you mad. No, go fi it. Give me, give me, give me. No, no. One more. Go fi it. Alright, ready again? Ready again, people? Yes, it's. Him gone long time from morning. From about inna evening, mi mean. You better watch out, 'cause him nah go so far. Ball. I'll put him for a hole, man. Go down now, man, go down. Bomba! Brilliant. Pie, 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 pie. Mi feel brilliant. Brilliant. Mi feel proud. Yo. The last ball, mi feel proud. Anytime mi seh mi put mi mind to something, it always work. And a so God work. You have to put your mind to something before you go ahead and do it. And I just sit down, I just sit down still. You have to be a don. Original don. True. Yo, so I'm back there now. Mi ready fi cut now still. Mi nah tell no. I'm tired of dem a fans right now. Dem a kill mi right now. But mi bother down, no, man. Fuck, you gonna lick the man inna head. Alright, guys. Go away, mosquito. A time fi left now. Forward, we a go. Alright, yeah. Come on, come on, come on. Come hold this mosquito bite me. Hold on, hold on, Papa. Papa, you inna pants, you know. You inna pants. No, but come here. Mi inna full black and a short. No, sir, mi have on glasses. You find it? No. Brother. Bomba, come mosquito. Dem bother now mi. Guys, come out like so. The mosquito dem. And we marching, marching through the goalpost. Marching, marching through the goalpost. Welcome to Alton Paradise and Lexi the best. Alright, we're gonna do a Dora thing. First, No, a nuh so, a so. Alright, mi a boots. A so, wait. Mi a boots. Yeah, boots. Mi a swipe. First, we go down the hill. Do you see the hill? Seh mi a swipe. What's what? Swipe a batty boy. Ready again? Alright, ready, ready, ready? Ready. First, alright, we have to make it out by Richard Flims, okay? First, we're going to go by the hill. Do you see the hill? Beep, beep. Let's go. Swiper, no. Where are we going? Back, no. Where are we going? By Richard. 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 Swiper now, don't come swipe weh yuh nuh. Swiper no swiping. Go on, go on. Swiper no swiping. I have to go so look now. Oh man! When yuh reach the third part. Oh, man. Yeah, 'cause yuh have to know fi do it. Yuh watch Swiper no swiping. Alright, ready, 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 ready. What's on the do? I turn back same time coming. Wait, come, come, that's a go, go on up back. Lexi, where the Lexi? Eh? Where mi go do? We are coming. Yeah, yeah, Swiper. Swipe weh stick dem. Yeah. So mi take it fire. Yeah. No, yuh nah go catch it. Yuh a go seh. Inna last go seh, oh, Swiper, no swipe, and then yuh a go seh, oh man, and turn back and go in. Alright. Ready? Where are we going? Down by Richard. Where are we going? Down by Richard. Where are we going? Swiper, no swiping. Swiper, no swiping. Swiper, no swiping. Swiper, no. Oh, man. Yo, yuh know yuh nuh talk there. Alright, alright. Alright, we reach right just now. Where next? Dora is lost. First, we gotta find Dora. Do you see Dora? Beep. Beep. First, you gotta tell the map that we're gonna go over the hill. We're gonna see a lion bush. You're gonna go over the lion bush, and then you're gonna go through the golf course. So first, you gotta go down the hill, over the lion bush, through the golf course, over the hill, down the golf course, to Richard Brown Films. So first, you gotta tell Boots to go down the road. Come on. Come on, mommy, let's. Everybody, let's go. Come on, let's Back we go. I know the we can do it. Where are we going? Lexi. Where are we going? Lexi. Where are we going? Lexi. You found me. Dora! Dora! Alright, bumboclaat. This look like a fuck. What is the next? No, we have to wait till we a go through woods dem. So no, somebody can turn on the Eh? Yeah, everything I put on there. Anything you want to find, you have to give back over. Dem nuh see Jamaica as education. No. But Jamaica education is better than fi dem though. 'Cause my cousin, she work in Jamaica. And when she go back a foreign, she have to do everything back over. A bare gold she get. Some gold round neck. Because him nuh bright anybody at school because him have to explain. And him have to test in Jamaica before he fly out. You understand? Him have to ensure seh he pass. Yeah. So when Air Jamaica sell out now, most of dem, they shift up and she go a foreign and just go back and back over. Give back a foreign. Nothing weh yuh have a Jamaica never qualify fi America. I said, so let mi a try show yuh, so yuh know deh. I said, even the vaccine. Let mi think it up first. You know seh if you're a teacher out here, you can go a foreign and go work and teach. Yes, you don't do it back again. You go straight in and work over there. Alright, mi tell yuh. You see Jamaica. Are there certain things? Are there certain things? Like doctor and nurse, maybe you have to go back to school. You see Jamaica. No man, doctor, plane, you have to go back. Any other in a plane. Anything in a plane. As it pertains to teaching, engineering, you don't have to go back. Anything in a trade, I think you have to go back to school for. Over there. You know, your face could have come out somewhere. Eh? Imagine dem having, dem a sell Nigeria, man. How about with the excitement, please? Now you just let me fuck around. I saw you were saying, serious. Eh? The fact that she a graduate and never did go to school, I saw me cut the altar. Ready. AJ, you want something to eat? Yes, Mommy. What you want to eat? KFC. Wait, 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 wait. Ready? Let's go again. Play again. forward, man. AJ, go look at who deh. What again? Alright, ready, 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 ready. AJ, you hungry? Yeah. And when he start singing. Now yuh go peep round and a look fi yuh mother. And then yuh seh, "Go tell daddy." And so when yuh seh what? Go on round, go on house. So, yuh know what I mean? Action. Be a star mi create yah, man. Ready? Okay. Yuh turn on the something? I'm gonna talk to a gentleman. Wait. Daddy, $100. $1,000. Thousand. All right. Ready? Ready. Last one. Same thing, I'm gonna come down here. Alright, now come down here now. AJ, come here. Ready? Yes, mommy. Come. Come now. Come. Yeah, come, come. Don't look at the camera now. Come. Yeah, look here, come look. Take your time and you can walk and come, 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 come. See there, come. There. You want to see me? Come. Yeah. Don't stop. Never walk like a thief. Not illegal. Weh yuh go tell yuh father seh? Weh yuh go tell yuh father? Mi go tell him seh, yeah. Ready, push on yuh head. Look pon dem. Push on yuh head back. Go back and come back. Walk back and come back. So. Ready? Yeah. Onyx. Yeah. Mi go tell mi father. Mi go tell mi father seh mi did see yuh pon di fence wid one man. A do what? But we not doing anything, we just chilling and talking. Yuh waan come talk yah so too? Yes. Come talk yah so. Yuh seh yuh cyaan tell yuh father. Yuh tell yuh father fi yuhself. We go tell yuh father seh yuh good. We good, man. Yuh know, we like we a friend. Yuh understand? Yeah. So when yuh father come, yuh nuh tell yuh father seh yuh friend come yah. Yuh understand? AJ, what you doing outside? What you doing outside? Nothing. Gwaan back inside. You come to spy on mommy? We go buy something fi yuh when mi a come. Yuh hear, next time, yuh hear? Yeah, dat type part weh we can go inside. Alright, so later, yuh hear? Yeah. Alright, mi general. My sense of being dem a get big. How long we a do things pon my baby?